Aqay. Min ḥdajeɣ xaḍayen. Yah, ɣayella uca-d ijj n ṭṭas n teḥrast iwzan mara texsed, mara ɣakum d ijjen. Waxa, ijj n ṭṭas. Min d tennid? Uca-d ijj n ṭṭas n teḥrast iwzan mara texsed. Ad iyi-tsamḥed, tanitin qa ta tḥanut n rɣḍa. Mliḥ. Wa myamman, ɣa yečč ḥaja n cclaḍa dagi-s iserman xayella. Ad iyi-tsamḥed, nniɣ-ak tanitin ur ǧi bu taḥemmaṣt. Yah, tanitin ssneɣ. Ini, ta tḥanut n rɣḍa niɣ lla? Nican. Mecḥar sen-teggem i ccekr-a deg rḥimẓ? Ccekr uxaḍ rezzu yecced rmux. Yah. Ɣas tnayen tɣenjayin n ssukar xayella mara texsed. Samḥen-aɣ xayella. Min teɛna zzakum bab n tḥanut wanitin ad imrij n ccuq. Nic, d nic. Ɛda sella ydi mara texsed. Zibuḥ, Zibuḥ. Ɣak lexbar ɛad iwdan ssawaren qqan-as qa necc d ccek d ibuhliyen sennan id-neɣ a Zibuḥ. Necc d ccek d ibuhliyen a Mḥemmed? Wa kmeḍ ximejmajk. Ur sen-tɛara ci dinit a Mḥemmed. Iqzinen settnen waxxa x bnadem abuhali mara iggax ubrid-ines nican. Atnin ur twarin ci abrid, twaran bnadem. Mara yara dinit ixef-ines, aya ten-tag iǧǧan d abuhali. Ccek ɣak rḥeqq. Maca mimi di d-teqqaḍ a Mḥemmed-nneɣ? Bac ad tẓaḍ ckekkiɣ si tḥemmaṣin tinqayet. Azzu asɣeɣ kamisita ura d ijj ma yazzu ad itizzenz. Ruxa di ḥunan ɣaneɣ, ur qqimen ci ya mijna. Ruxa kurci. Manayen? Raja, raja, samḥ-iyi, ttxil. Min t-yuɣen, min yuqɛen? La, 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 la. Ur tugged ci. Aṭṭef-it marken d waru xas geɣ ddwa-ines, ur tugged ci. Qadac. Samḥ-ayi. Min d-tennid xas ṭṭef-it? Ṭṭef-it marken d maca ṣafi, giɣ-as ddwa. Ccek d aḍbib, niɣ lla? Yah, necc d aḍbib, aẓem aqmum xayella. La, la, la. Ccek d aḍbib, yak i d-tennid. Wanitin d lkelyan-inek. D lkelyan-inek, ra ccek. Min d-tennid? Yah, nican d lkelyan. Ccek ruxa netta, ad tukkad, ad tesɛaned, ad as-tged min texsed. Ad as-tged min texsed, min d ak-iɛejben netta u ɣak yessiwir. Nniɣ-ak, wa myammen d abuhali. Ur ǧit ara ǧux. Iwa tgid mliḥ, wa mi t-itebɛed ara ǧǧeɣ ad teḥḍiḍ. Iwa kellef zzak ccek, ṣafi, ya cejjeɣ. Aqay, hanic. Iwa, ṣafi, tufid tcuqet-nni mi xdazzud? La, la, ufiɣ ci. Azzuɣ ijj n tcuqet, taftawi, deg tcamma, tanitin tafawt mas nican. Azzuɣ ijj n waddam zzaf zi tcuqet tanitin. Xubac ak-istas nican. Tcuqet taftawi deg tcuqet n tcamma-tni n dasi. Yah, d manayenni. Min ɣa m-iniɣ. Mara texsed ad iyi-tsamḥed cam, ad aḥeɣ ad ẓaɣ ma di ci gi rexzin. Ṣafi, samḥ-ayi. Waxa. Aɣak. Ṣafi, kellef zzak-s. Ur tugged, aqay da. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Tqadiɣ-c. Tqadiɣ-c bezzaf. Bra jmir. Nniɣ-ak a Mḥemmed, cekk ur tessined ci necc ra ṭṭabṭa gi tanitin zeg mi d-tesreṣ deg umezgaru. Weqqaṭ nican a Zibuḥ? Yah a Mḥemmed. D ɛejba wa ma ur tnhezzi ci. Necc timɣarin i tnhezzan bezzaf ur d ay-teɛjiben ci. U ɛawed dak-s zzin niɣ lla? Zibuḥ. Ak-iɛjeb rḥal mara ssiwreɣ ɣas xak? Amux twariɣ, ckal. Samḥ-ayi. A tamɣart-a, aqa ijj umeddukker-inu yazzu ad am-yini ci ḥaja. A tamɣart, ssawareɣ dakim. Akid-i necc? Yah, ssawareɣ dakim. Awal-ines d mani-nni ur d-iɛjiben ci dak-s, mitya. Mani-nni ur ǧi bu d amnus a Zibuḥ. Samḥ-ayi a m-iniɣ, aqa ɣa ameddukker-inu d ɛejb das, kam ijj mi yeẓra x umezgar uqa. Zibuḥ, ccek aqecci gur ur ad ɛejbak tamɣart-a tanitin? Yah a Mḥemmed, min dak-qqareɣ necc nican. Maca cekk texzad dak-s mliḥ? Yah a Mḥemmed, imi mi tseqsid bezzaf. Ur ssineɣ, maca twariɣ-t ci n ddeq. Xzar dak-s mliḥ. Seǧǧa-yak-in ɣa Zibuḥ. Maca mux twara, twariɣ-t izdit bezzaf, waqila ineqq-it jjuɛ. Tamɣart mara ur tṣeḥḥ ci bezzaf ḥsan mara tmizdid. Ur teǧǧi bu d jjuɛ i s-igan aman, yemken tegga rryaḍa bezzaf. Yah, hati ɣ min teqqareḍ cek nican. Mara tegga rryaḍa d ij lmuckel d ameqqran. Ad tṣewwa cek rpunyat i ɣa-k tuc, ux gint. Neqqar cek ad tewwet zeɛma? Yah, ɛad rux a zi buḥac tewwet. Tamɣart ixeṣṣa ur tiri ci tejhed. Ixeṣṣa ur tiri ci tejhed am min ɣa k-iniɣ. Am mlic. Ur s-nniɣ ci ixeṣṣa tiri tacḍaṭ. Min tennid? Zi buḥ netta ur s-teɛjiben ci zi buḥ-inin icelqen am uḥettaw. Maca xelli nnic tamɣart am temɣarin nniḍen. Kenni ur tessinem ci mecḥal ɣa gis n tura. Azgen kilu? Ur irin azgen kilu. Iḥettawen. S wadan s kurci. Ɣay 90. Neccnin ur cem-nesseqsi ci cḥal ɣam n ssna. Ɣay 90 santim ki tɛegwaḍt. Ah, yah. Ad tṛewḥeḍ? La, la, ur tṛewwiḥeɣ ci. Nec trajiɣ ad d-yawi tcuqet, am tcuqet n tcammat tanitin, inu. Icem rux imi d azzu tcuqet kif kif am tcammat-inem. Rezzuɣ ij n waddam. Ac m-ddmeɣ nnit. La, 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 zi buḥ, la. Ij n waddam tcuqet, yeɛni d azzu ad tini ij uṭrusu n tcuqet. Cek ɣar-k rḥeqq. Din d am izegnaten n iḥettawen mi zi mesḥen twessura mi ssansen. Am ta. Ad tṛewḥeḍ? Nniɣ-ak la, nec trajiɣ tcuqet. Tcuqet, tcuqet, tcuqet. Yalla, ad am-ḍebbreɣ tcuqet, aweḥ akid, tebɛit. Nican? Yah. Raja, maca xeṣṣa tiri kif kif am tanit. Ssneɣ, ssneɣ, cma waḥwa. Samḥ-ay, qa zux sugufiɣ. Maǧid, Maǧid. Raja cek, raja, raja cek, raja, mi tekmad raja tawid Munika-nni. Areɛdur a negzzu jiyya. A tawid areɛdur? Yah, azzuɣ akis merka. Aɣa mqeǧǧeb d tcuqet taxzam ad am-tas ibilun malla. Tqadiɣ, tqadiɣ bezzaf, bezzaf ur as-ḍebbar. Kurci ɣas aɛeddur illa rmukt. Min iwqɛen? Min iwqɛen, mi ccuɣen? Amdukr-inek d abuhali, d abuhali nican, ma ɣa t-tawim asbiṭar? La! Asbiṭar ibuhaliyen taɛeffant bezzaf. Ur teqqa i ḥedd min ɣa k-ini qa asbiṭar ibuhaliyen d ccuṛas ibuhaliyen. Iwa smana-nni. Awi-t asbiṭar qa d abuhali, d ur d abuhali kta zi tɣaṭ. Ur tcetteɛ ci qa tɣaṭ nettat ur tzemmet ḥa uḍbib. Waxa, nec qa kadi acḥal i tased? Min d am-taseɣ g imigi? G uzgen n tcuqet. Axeddam-ik d netta i tt-yufin. Iman-is t-id-iqqes. La, la, ur ǧǧi bu d amnus mi t-yufa. Cek txareǧ ḥad i tased bu netta.